bw'eira, omwana bw'ogosemeria, birecha mbigotwara obogima bwaye naende. Ase erieta riao oremie, otoorie, naende omobatise ase erieta riao omokonye, nere aruroche akare omobatise, nere oigotare nere, naende ekero akoruroche aa atangase amakoro ao y'ogokumia. Ase erieta riao bono moe chinguru ekero nkomobatisa ase erieta riao, ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu. Amen. Orache. Genderera gotera, genderera gotera, genderera gotera, genderera gotera. Naye genderera korengereria ochiche kobatisa ande omonto gete okweruga. Naye ebirengererio ebi tiga bikong'use ng'a naye obe oyomo bw'ababatise b'ekanisa ya Nyasae. Chianga nintwe tobwate abande noo bare aa babwate chianga tayari okobatiswa. Omwana oyo akorokwa Moraa, omwana bw'omosani one. Ng'ina koro nomosani one bw'ogokumia. Tata ase erieta ria Yeso, morana omwana oo, naende omwana oo bw'ogotooreka, omwana bw'eira, omwana bw'ogosemeria, birecha mbigotware obogima bwaye naende ase erieta riao, oremie, otoorie, naende omobatise ase erieta riao omokonye, nere arure oche akare omobatise, rero igo otare nere, naende ekero akorure oche aa, atangase amakoro ao y'ogokumia ase erieta riao, bono moe chinguru ekero nkomobatisa. Ase erieta riao, ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoika Omochenu. Amen. Abasacha babere maatano, babere maatano, babere maatano. Tokeni hapo. Matikoni, bachwana matikoni. Bachwana matikoni. Gose omorisia, era. Tari mama ogosoa. Omote naye. Amina Yesu. Konya bwana. Abang'ina baria abadikonesi, omodikonesi inchuga, omodikonesi inchuo aiga, onde ore omodikonesi inche, tache egasi eye, chingasi chire abwo, tacha gochia igoro, tacha gochia igoro, batera eanga eyio omwana one ominto, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Bono tosoete gochia. Boriwe naboriwe. Endelea kuimba. Huyu anaitwa Trisa. Trisa. Ebaongeria abateya rero. Trisa ase eng'encho kwegenire na inche buna omosomba o Nyasaye nanchire nkobatise ase erieta ria Tata, na Omwana, na Omoika Omochenu. Amina. Omanyete omwana ogo? Ikoba Central, enyangi y'abana aba babere molangeri. Bai, ng'ora, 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 ng'ora. Gasi ende egenderete gochinsa. Esta kwa kuwa umeamini nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Huyu alikuwa kijana wangu nikiwa Kenyenya. Bwana wake ndiye huyu. Nilikuwa kijana naamini sasa ni mke ambaye Eti na kwa kuwa umeamini nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Miwani. Omwana oromochie monya naye nanaye ekemungo. Ng'ororo omochie naye ekemungo nimo. Daniel. Basi Daniel agopatie. Daniel. Kwa kuwa Victor umeamini nami nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Weka kwa